Хетӕгкаты Къостайы 160 азы райгуырӕн бонмӕ национ наукон чиныгдоны кусджытӕ бакуыстой цымыдисаг проектыл. Йӕ ном «Хетагуровский маршрут», зӕгъгӕ. Чиныгдоны бӕстӕзонӕн хайады библиографты хъӕппӕрисӕй конд ӕрцыдысты сӕрмагонд QR-кодтӕ. Фенӕн сӕ ис, Хетӕгкаты Къоста кӕм цард ӕмӕ куыста, уыцы бӕстыхӕйтты къултыл. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ сыл ӕрзылд ӕмӕ йӕхӕдӕг базыдта, нырыккон дуджы поэты сфӕлдыстадимӕ куыд зонгӕ кӕнын хъӕуы, уый. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕн, туристтӕн ӕмӕ уазджытӕн Хетӕгкаты Къостайы номимӕ баст ӕрмӕг ныр уыдзӕн ӕнцондӕр ссарын. Виртуалон маршрут Хетагуровский чтение зӕгъгӕ тыхы бацыд. Ныр алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у йӕ чыры телефоны ӕмбӕлгӕ улӕфтуан ссарын ӕмӕ дзы уыйадыл бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базонын. Нӕ республикӕйы ацы QR-кодтӕ фӕзындысты ӕрӕджы. Сӕ фӕрцы адӕм базонынц бирӕ цымыдисаг ӕмӕ хъӕугӕ ӕрмӕджытӕ. Зӕгъӕм, нӕ горӕты бӕстыхӕйтты истори. Нӕ республикӕйы ацы коды сӕйраг нысаниуӕг у Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстад бӕлвырддӕр базонын, стӕй ма уыимӕ йӕ цардыл афӕлгӕсын. Ныртӕккӕ ацы кодтӕ ӕдыппӕтӕй сты 10. Къостайы 160-ӕм юбилейы фӕдыл бацӕттӕ кодтам ацы проект, хуыйны «Мобилон библиогид. Хетагуровский маршрут», зӕгъгӕ. Куыстам ыл афӕдзы дӕргъы. Къостайы номимӕ баст бынӕттыл ауыгъд уыдзысты табличкӕтӕ QR-кодимӕ. Уыцы QR-код амоны нӕ сайты фарсмӕ. Уӕлдайдӕр та объекты тыххӕй ӕрмӕгмӕ. Ацы проект бацӕттӕ кодтой нӕ республикӕйы национ наукон чиныгдоны кусджытӕ. Хонынц ӕй мобилон гид. Уый фӕрцы ифтонггонд ӕрцыдысты Хетӕгкаты Къостайы уарзон чызг Анна Попова кӕм цард, уыцы хӕдзар, нӕ горӕты наукон чиныгдон, Къоста кӕм ахуыр кодта, уыцы гимназ, кӕм куыста, уыцы бынӕттӕ ӕмӕ уырыссаг театр. Зындзинӕдтыл ӕппындӕр не мбӕлдыстӕм, уымӕн ӕмӕ махмӕ ис тынг бирӕ ӕрмӕг нӕ библиотекӕйы. Ӕрмӕстдӕр ӕй ӕмбырд кӕнын хъӕуы ӕмӕ уыцы QR-код алхатт дӕр ногӕй-ногдӕр кӕндзӕн, нӕ куыд агурӕм ӕрмӕг, уымӕ гӕсгӕ. Ӕрмӕг куы ссарӕм ног ӕрмӕг ацы зданийы тыххӕй или Къостайы тыххӕй, цӕмӕ у баст йӕ ном. Уыимӕ уырыссаг театры цы QR-код ис, уый ӕрмӕст Къостайы сфӕлдыстадимӕ баст нӕу. Ис дзы ссарӕн бирӕ ӕндӕр цымыдисаг ӕрмӕджытӕ дӕр. Зӕгъӕм, уырыссаг театры истори. Раздӕр дзы чи куыста, уыдоны тыххӕй дӕр. Бихъаты Земфирӕ нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй уый йӕхӕдӕг дӕр стыр кадыл нымайы, ахӕм егъау проектыл кӕй бацархайдта, уый. Куыд ацы горӕты цӕрӕг, библиотекӕйы кусӕг нӕ, фӕлӕ горӕты цӕрӕг, ӕз мӕ сывӕллӕттимӕ куы рацӕуын горӕты, уӕд мӕ фӕфӕрсынц сывӕллӕттӕ, ай цавӕр здани у, ай цавӕр памятник у, мӕ мӕ бон бацамонын нӕ вӕййы. Ныр мын ӕнцон уыдзӕн, бацыдтӕн мӕ мӕ телефонӕй, мобильный телефонӕй QR-код бакасти. Ацы QR-коды программӕ кусы ӕртӕ ӕвзагыл: ирон, уырыссаг ӕмӕ англисаг. Библиотекӕйы разамынд ма нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй сӕм фидӕны нырма бирӕ куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Хъӕуы ма сӕ сӕрмагондӕй ратӕлмац кӕнын иннӕ бӕстыхӕйтты истори дӕр. Къутӕрты Айдӕ, Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.